Gisigaye ngo Abarundi tujye mu matora yo kwitorera abashingamateka n'abahanuzi b'amakomine. Imbere rero yuko mvuga icyo niyumvira, ari ikibazo kenshi kiza kirambakira ndiko ndiyumvira ibintu nk'ivyo. Mu by'ukuri amatora yitwa yuko ari ukugira ngo abanyagihugu titorere indongozi zibikwiye, indongozi zitujya imbere, zikaduteza imbere, zikaduha amahoro. Muri make, abantu batwereka inzira nziza idushikana mu iterambere. Ikibazo rero mfise ni iki: mbega iyo tugiye mu matora, burya nico dushira imbere, canke hari izindi nyungu dushobora kuba dufise, tuti naka yotorwa canke je nokwitoza, dufise izindi nyungu z'iwacu, mugabo atari izo nyungu z'ukuri z'abanyagihugu? Ako niko kabazo ka mbere nama niyumvira kugira ngo iyo igihe cyose turiko tuvuga iby'amatora. Ariko rero reka ngaruke ku kiganiro nk'uko bakidushikirije, kuko ibyo biri haruhande y'ikiganiro. Amatati yanduruka ku matora, novuga yuko aha twoca tuvuga muri make, mu washikirije ikiganiro yatubwiye ibitari bike. Hari icerekeye amategeko agenga ihiganwa ry'amatora. Ubwa mbere ni uko twokwemera yuko amategeko ariyo yerekana ubwa mbere ngene abari mu ihiganwa bigenza. Amategeko ariho kugira ngo akingire abariko barahiganwa bose, kugira ngo bamenye bigenza, ntihagire uryamira uwundi. Amategeko rero aharanira uburenganzira bw'umumwe. Aha rero nashaka kuvuga yuko abari mu ihiganwa ry'amatora ubwa mbere babwirizwa kuba bazi neza amategeko abagenga, kugira ngo umuntu amenye uburenganzira afise, amenye aho butangurira n'aho bugarukira, amenye uburenganzira bw'uwundi aho butangurira n'aho bugarukira. Icyo rero nimvira yuko abaja mu ihiganwa babwirizwa kuba bakizi neza kandi bakacubahiriza. Amatati ava mu matora, aha twovuga ingene abari mu ihiganwa bigenza. Bigenjeje neza bose, nta matati yohaba, kuko ubwa mbere abari mu matora bomenya yuko babwirizwa kubahiriza amategeko y'amatora, bakamenya yuko bari mu ihiganwa, batari mu ntambara. Ikindi ni uko bomenya ko bagiye guhiganwa mugabo batagiye gutsinda nayo. Duhora tubona abakinnyi bariko bakina mu nkino zikomeye cyane, ukabona umukinnyi umwe aguye, ukabona uwundi amuhaye ukuboko akamuvyura. Nicyo bita fair play. Ico kirakenerwa yuko mu mahiganwa, naho yoba ya politike, habamo fair play, ukamenya uti uyu turiko turahiganwa, mugabo si umwansi. Hanyuma ikindi ni uko kenshi aho usanga tutagenda guhiganwa, twagiye twifatiye ingingo yo gushyiraho intahe ishize. Ibyo twobimenyera, kuko nk'uko watanze ikiganiro bivuze, mugiye mu ihiganwa uratsinda cyangwa ugatsindwa. Ibyo no kugenda ubizi imbere y'uko utangura kuja mu ihiganwa, ntugende uzi ko uzotsinda ngo umbwirizwa.